La Réunion, fille de l'eau. Il était une fois un couple de paille-en-queue qui vivait heureux sur une petite île déserte. Ils passaient leur journée à planer au-dessus de l'océan à la recherche de crustacés qu'ils attrapaient à la suite d'impressionnants plongeons de plus de 20 mètres, les propulsant comme des flèches au fond des lagons peu profonds. Leur jeu favori était de faire la course aux poissons volants qu'ils attrapaient au vol. Le soir, ils retournaient nicher le long d'une rivière, au creux de 2 branches de banjon. Leur vie était douce et tranquille, mais aucun oisillon n'était encore venu malgré leur amour, et ils désespéraient d'être un jour parents. Un jour, enfin, la femelle pondit un œuf unique, d'un blanc sale tacheté de brun. Le couple avait fait le nid sur un petit amas rocheux près de la rivière, et pendant plus de 40 jours, ils se relayèrent pour couver ce trésor. Les jours passèrent, et au 42e jour, le couple donna naissance à un splendide oisillon au duvet d'un blanc immaculé. Au début, pendant que la femelle veillait sur le petit, le mâle s'en allait pêcher chaque jour du poisson en pleine mer pour nourrir sa famille. Un jour, que le père était en mer, vint un papang. Il volait à 2 ou 3 mètres de la végétation et eut vite fait de repérer la blancheur écarlate de l'oisillon. Dès que la mère le vit, elle alerta son petit et le prit sous ses ailes pour le camoufler. Mais le rapace avait déjà repéré sa proie. Le papong tournoyait dans le ciel, faisant des cercles au-dessus du nid, se rapprochant de plus en plus. La femelle paille-en-queue se mit à pousser des cris, le bec en avant. Elle aurait pu abandonner son nid et se sauver à tire-d'aile, mais l'amour pour son petit était plus fort que tout. Le papang hésita un instant, fixa de son regard perçant la femelle paille-en-queue, puis fondit tout à coup sur le nid. La femelle paille-en-queue se jeta en avant pour protéger son petit de l'attaque ennemie. Le combat fut rude, mais inégal, et très rapidement, le papang reprit son vol, la femelle paille-en-queue gisant entre les serres, laissant seul l'oisillon sauf, mais apeuré. Le papang alla se poser au loin, au bord d'un champ, pour se repaître de sa chair tendre de sa proie, et en amener une partie à sa nichée, qui l'attendait affamée sur un matelas de fougères non loin de là. Lorsque le paille-en-queue revint, il trouva son petit seul et terrorisé. Il comprit tout de suite ce qui s'était passé, et son cœur se serra de chagrin. Mais il lui restait son enfant, le fruit de son amour perdu. Alors, pour le sauver, il l'emmena au loin et le cacha dans une cavité à flanc de montagne pour le faire grandir à l'abri des prédateurs. Mais il ne se consola jamais de la disparition de sa femelle. Pendant les 2 mois et demi qui suivirent, il partait chaque matin pêcher au large pour nourrir son petit. Et un jour, quittant le nid, il se pencha au-dessus du vide et prit son envol pour planer à son tour au-dessus de l'océan. Mais son père ne se consola jamais de la disparition de sa femelle, et chaque jour que le soleil faisait, on le voyait errant contre les parois des montagnes, pleurant longuement à chaudes larmes. Du haut de la montagne, tant il pleurait, ses larmes formaient flaques et mares, elles débordaient au fil des mois et coulaient, se frayant un chemin entre les rochers et les arbres, formant rues et torrents qui se jetaient du haut des falaises, faisant entendre comme des pleurs d'enfants. C'est ainsi que naquirent les cascades de la Réunion.